ngesikhathi bazalwane ngizocela ngisiphakame sivule inkonzo ekhaya lenkosi yethu Jesu. Also, Kuleo, Because Jesu, and for the secret is in the family. Angazange ukuthi lo ngithi ngoba ukuthi umhlaba womoya ngabe kade ngibe phambili ayike akezivala amehlo baba wethu kunamandla ngesemwe Nkosi yethu Jesu Kristu siyabonga uNkulunkulu wethu kuseni ukuba uphindile wena wavuma wasivumela kwasokuhlanganyela kule ndawo siyanxusa moya ngcwele simusa ipresence yakho baba thatha icontrol yakho bese wena ubusa njengalokho ubusa Kristu sibonga igazi lakho ungalo sithengiwe ukuba sibizwe ngabantwana bakaNkulunkulu siyabonga ukuthi kuseni baba wabe nathi endleleni ezahlukene nabanye Nkosi yami bathwaleke besahaba siyabanxusela uNkulunkulu wethu ukuba wena ubathwale thola Nkosi yami umsebenzi wakho oyiproject eyenziwe nguwe baba makubeke yakho ke wena bese usinikeza uNkulunkulu wethu ukuthula kanjalo Nkosi yethu emhlabeni uNkulunkulu wethu siyabonga ukuthi wena ukulethile kubantwana bakho lokuthula ongathi bekunganda-ke ishezweni lethu lonke ukuba impela udumo kweliphezulu kube ukuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa kuye ngaye uJesu Kristu amen. Jesu Kristu inkosi wasabona. Amen.